To, aphrangsi media akorte atum aphan suri suri akardom pajirlo. Lapulo pini nelitum press meet kedo nangkok athe abangke lapulo ho, kedamtang ahut Pranab Teron alam aphuthak CM aphan nelitum memorandum pidamlo. Pidam pen anke alang ta nangdengdunlo, nangdengdun pen anke non ta thang alam ta ave. Anke Pranab Teron abangke non ta daksi do, Siloni Amreng si. Daksi do. Anke non abangke kopiloma alangli dak 2 number akam anke klemlaplo. Jiman sangti pen chenglok arlong, lapen thengpi, chap, kedamtang ahut ta la Siloni Garampani along ta rong an, rong ni achap ke inghudetlo mati. Inghudetlo anke lata thekdun longle pukok. Office adung amat lata. Setame thekdun longle puthiplo la nelitum kedam ahut abangke he. Lasi lahai alam aphuthak pusi nelitum CM aphan ta memorandum pidamlo. Anke non anta ju thang alam ta ave. Lasi neli abangke karju kangtung abangke lapulo CM abang mane tangka cho-endet ma pusi karju kangtung. Lalo. Lasi ajat pen non setame la non Pranab Teron aphan abangke ladak pen abangke transfer pivek nangpo, kali pulote nelitum abangke chesong nangkokpo. Dharna seta ingni nangkokpo. Pu alam le he. Lasi non nini nithom angbong la ajat ta alam setame pressure abang nangpi nangpo. Lalo. Penang an aningkan penlo. Dak nangtum Silonijan keparlo, Silonijan North Eastern Range Ranger asangho, non ke ACF lo, Pranab Teron. Alangli dak kedo isik pen aphrang aphrang keme kam klemlo mene seta alangli kedo arni dingthu-ong amat non abangke illegal activities nangklang-o asonsi theklong. Nane ha Garampani alangtum office arai ta chap arong bochok puji. Ha Deopani fishery, hadak ke jontu janavar atum lang pajun dim. Hadak ta ha dawai chordut si ok kiri ta ho, amethang man thurplut si. Lapu pulote, lahai atum ke thengpi thengphrang rai nangtum. Langroi langjeng kepame nangtum. Alanglitum jongsi lapu klemrong pulote, future ke kopilo kedopo, environment ke kosonlo ke-preserve po. Lahai lo. Anke isi abangke alangli dak chokomar, chokomar sudah alangli dak sai dengdet pen ningkan 11 kechoklo. Lasi alangli ke dak la pilo sangti amafia punon, thengpi amafia punon, atum pen jirpi jirpo chemanthu-et amat. Anke la kangho thengpi ta puak kejoi si paparet, pusonlo without kagos. Sangti ta lapulo without permit lapusi klemtap klemphru lo. Lasi council authority atum aphan, ako EM in charge aphan, forest EM in charge, alangli non amat ke MLA lo, alangsi in charge. Lasi alanglitum aphan choningriji, alangliphan prapjin pen, dak pen katerek pen, akimi asaiphu, range officer dak nangketoiji aphansi, nelitum, nanglitum pherangke athengno pen pachini ingtung. Lapen mesen officer asonsi nangtoipo pusi alanglitum aphan ningthelo. Ako alangli dobom pulote son illegal activities abangke dobompo. Ansose Karbi Anglong ahumpurti thengpi thengphrang arlong sangti vir-etpo. Mo aphi ove atum, mo aphi ove lo non ta lang kejun anta kasiksak. Langroi alang a-level ta ingdai japlo. Pukhuri langtuk langthep japlo. Langroi son ta kreng japlo. Ha Dhansiri aroi ta kaita chetheng un-e, Kalioni ta kaita chetheng un-e, Daigroma aroi ta chetheng un-e, pi apot ma ke sangti kephur pulo, river bed mining. River bed mining klembomlo, lang level ta henobomlo, water pollution lo. Ke water pollution pulote monit atum kejun chot kali, jontu ta junnolo. Lang a-ok ta abemar longlo. Lang ok ta aphrang aphrang behengko thekdun long ke langroi ok alom ori dam ta long-o. Non ke alang ok si theklong adelo. Water bodies polluted pulo lake. Lang keter pulo. Anke pi apotsi lang keter longlok ma ke lahai atum asai chedengde, illegal activities, mining lahai paklemret pulo. Machineries akethe kethe pensi paphurpo. Ante lapu pute river bed ke kosonsi ke-preserve pon lang mati. Ke river bed heno pulote lang a-level down po, fertility avepo. Kai ke lang kethe pupo, la kora alom ke lang inglumpo. Kora adung arai sapuri lahai ta monit atum chotiki choinghoi hai ta me-o. Non ke lahai ta avelo, hidi an ta lang ave non. Anke la chotali, rare earth mineral, Dan quartz to, crystal lahai ta without kagos, alu tok jirave pinsi latum pon inghu ra lo. Anke lahai ahormu ke Karbi Anglong akhi penak. Lahai ahormu permit ave pensi ponrot pute council along royalty lele pute itum dak kedo atum aphan ta council sita nanglang imo avelo. Tema dak pen revenue lele pute hadak kechoklem chokomar punon, ili aphan ta new post creation pu aphan ta konat pen latum nang budget pipo. Lahai akesung thetan thetan do. Lapen ako alangli ke aphrang Borlangpher kedo ahut ta chondon kanghu pen sa dak pen nangkeplunglo. Chini tahai penang an atum ke. Chondon kanghu pen nangplunglo, dak Silonijan nangjoinlo. Laso nangjoin det pen ta alangli non kedor ni ding nailo, 11 bosor chok alo. Anke non ke lapusi rat atum kachethan ho. Chechinivak atum aphan ba mane langponbom atum aphan pute kam hai ta langponpo. Anke thangta rap long mo ave atum aphan pute dam seta ingkike. Office along dokok seta pi kam si vanglo pu an ta ave. Lapu hai abirta do dokoklo. Anke arui si officer kimi nang appoint lo pulo, Kramsa asangho, Harsing Kramsa. Alangliphan pi apotsi charge pipedet ne, labang ta chini-un-edetlo. Alangli stay order chevandet pulo seta arnisi along Guwahati along meeting along ateng pute hadak forest a minister si kaningjelo, Jayanta Malla Baruah. Inut officer la-an arni keding ke serve un-e longlong adim pulo. Te pi apotsi alangliphan dak pado longrelo. Ma council asor chininedet ma laso alam. Ajali pun alangli dak 11 bosor serve lo to thik ase, choklo. Henonelo. Seta nelitum ta officer kimi aphan ta asat langlang. Anut kaprek officer vang pen akimi akam klemji mene. Ba alangli pen prekjak akam nangklemji mene. Alomso aphan ningkan kethom thomvet pulo, ningkan thom te non ke cheterek nai pulo. Lasi non Kramsa sir aphan nangtoitha. Ko alangli ta alangli ason keklem chokche ta ko alangliphan atoi juili pon ta nelitum ke mesen pen rat pen kam klem rapre pute maju officer aphan anta so range ACC along ke padover abang ke chokchedetpo. Lasi anut kaprek council asor aphan achiningrilo, me muchot officer ason dak nangke-appoint pi aphan prapjin pen. Lasi pini neli labangso achatai along neli kaningje ke lalo. Non dobom Pranab Teron. Aphrang ke neli ta do nanglang pu kekhang dun abang lo. Sitame non abang ke ajir keding apotlo ne kopilo ne alangli monit aphan kachingki kachethan a-responsible ave. Laso alam lo. Lasi lapuson officer atum pulote mane ilong long mo pen kachethan alam lo. Ilong long a-range along jongsi 11 bosor an kedo pulote monit atum ke, monit pen jogajog dolo te ajir dinglo pute meme. Lasi non Kramsa sir aphan alangli aphrang nangdoi pulo, latum kopi koson ne, sitame alangliphan a-charge pipedetlo. Lasi non abang ke alangliphan mesenji ma pusi neli mathalo. Lasi jongsi hingno pulote alangliphan ta nelitum dak pen ketoi thuji aphan nelitum ako klem thuji. Lasi alangliphan lang sinang. Alangli non dobom asar abang, mane ajir keding apotlo ne pine, monit kedam sitame kachingki chethan memedet. Lasi alangliphan non amat ladak pen kepadamji aphansi kethe keding atum aphan choningri ponlo.